Avec cette vidéo, on va apprendre comment établir l'équation différentielle qui régit l'évolution de la tension aux bornes du condensateur en cas de la phase de charge. هذا السؤال يعني fréquemment traité dans les exercices. كيف نجيب l'équation différentielle اللي هي حنوصلها voilà هي l'équation différentielle durant la phase de charge. كيف نوصل l'équation هيدي؟ أنا هون طبعا في étude أكثر شيء مهم فيها le plus important dans cette étude est de premièrement tracer le montage du circuit, نرسم المونتاج السيركوي et indiquer le sens du courant I sur le schéma du circuit, courant conventionnellement de la borne plus à la borne moins, et alors on applique la loi d'additivité des tensions ici, loi d'additivité des tensions. Nous disons que UAD égale UAB plus UABD. UAD égale UAB plus UBD. هلا UAD مين UAD ولا هي UAD هي نفسها UG يعني اللي هي مين اللي هي E égale UAB c'est la tension تبعولها au bord du condensateur اكتب UC plus UC plus UBD au bord de la résistance يعني R fois I mais I est égal dQ sur dt, c'est-à-dire C dUC sur dt, car Q égale C UC. En substituant I par cette expression dans l'équation E égale UC plus RI, E égale UC. UC نخليها UC لأن احنا بدنا نشوف كيف évolue UC avec le temps. UC plus RI c'est-à-dire plus RC DUC sur DT. هي l'équation différentielle qui régit l'évolution de UC. فينا نكتبها بمود تاني من le DUC sur DT en divisant par RC يطلع plus 1 sur RC UC UC égale E sur RC. Donc c'est l'équation différentielle demandée. هلا بيحكيني احيانا بيقول لي انه السوليسيون vérifier que UC égale E facteur en moins exponentielle moins T sur taux est une solution de cette équation. Différentielle. Avec, طبعا بيقول لي هو avec لأنه عم نعمل vérification avec taux égale R équivalente dans le circuit fois C. التو هي هون انترفال دو طون هلا متعرف عليه شو هو ايجال ار او فوا سي. بدنا نعمل فيريفيكاسيون. لاعمل فيريفيكاسيون انه هيدي تكون سوليسيون للايكواسيون ديفيرونسيال هيدي فبدي شو اعمل؟ بدي احطها محلها يعني دي يو سي سور دي تي اعمل سبستيتيوشن دون سيت ايكواسيون ديفيرونسيال. هلا دي يو سي سور دي تي لازم لي اعمل ديريفي بريميرمون لا يو سي دي يو سي سور دي تي ايجال dérivé de quoi? De cette équation. لحتى احطها هون ما هيك؟ طيب دي يو سي سور دي تي فيني اكتب حتى سهل على حالي هون فيني اقول يو سي ايجال او فوا 1 موان او اكسبونسيال موان تي سور تو. نعملها ديريفي ل او كونستانت يعني زيرو وديريفي لهيدي موان بار
dériver la U, en U. Dériver la U en fonction du temps, là, moins 1 sur taux. Moins 1 sur taux fois moins 1 sur, fois moins E, là, plus E fois 1 sur taux, sur taux. Là, E sur taux. Fois exponentielle moins T sur taux. C'est la dérivée de UC par rapport au temps. بحطها بقيمتها وين بقلب هالايكواسيون هي ديفرنسيال. يطلع عندي E sur taux exponentielle moins T sur taux plus 1 sur RC UC. هلا الUC قلنا هي E moins كذا يعني مثلا مرة 1 sur RC fois E مرة 1 sur RC fois UC اللي هي E أول شيء برجع كمان 1 sur RC moins 1 sur RC fois E exponentielle moins T sur taux. Égale quoi? Voilà, égale E sur RC. E sur RC. Bien. خلينا نحط en facteur E exponentielle moins T sur taux facteur بيطلعوا لي 1 sur taux. 1 sur taux moins 1 sur RC لأنه هيدي فاكتور كومان لا moins 1 sur RC égal أو مش égal هون يعني نحط plus 1 sur RC plus E sur RC هي الباقية نجيب هيدي لهون يطلع moins E sur RC égal 0. هيدي égal 0 فعلا. مين بيبقى عندي؟ بيبقى عندي 1 sur taux moins 1 sur RC égale 0 c'est-à-dire taux égale RC. انتبه هون انه R هي ريزيستانس للسيركوي كلها. C'est la constante de temps du circuit. هيدي اسمها constante de temps du circuit. إذا عملنا فيريفيكاسيون مثل ما هو طلب. طيب شو الديفينيسيون للكونستانت دو temps؟ إذا التو هي constante de temps. qu'indique cette constante de temps? رجعنا للتو c'est l'intervalle de temps هو intervalle de temps اللي خلاله بتصير التنسيون قيمتها 63 sur 100 من الاو من الاو فينال. يعني الكوندنساتور بيشرج 63% بالوقت تو. هيك هذا كتير سريع التشريج بهالفترة هيدي. شايفين؟ وصل لهالقيمة هي بفترة كتير قصيرة اللي هي تو. إذا تو l'intervalle de temps durant lequel le condensateur se charge de 63% de la valeur finale يعني limite. أما بياخد 4 تو بعدين لحتى يتشرج كومبليتمون. إذا كل الانترفال دو تون ليتشرج الكوندنساتور هو 5 تو. ال 5 تو بتصير اليو سي ايجال او. فهون انا خليني زيد كلمتين نقولهم انه تي ايجال تو اليو سي ايجال 63 sur 100 من مين؟ من الاو. بينما بور تي ايجال 5 تو بتصبح اليو سي ايجال او. بالريجيم اللي بتكون فيه au cours de l'évolution de UC avec le temps عم بتغير فيه بنسمي الريجيم ترانزيتوار. طالما اليو سي عم بتغير بنسميه ريجيم ترانزيتوار. بس يصير في اكيليب توازن اليو سي بتصير قد او الريجيم بفوت بالاسم ريجيم بيرمانون. هذا ريجيم بيرمانون هذا ريجيم ترانزيتوار. C'est la fin du vidéo. Phase de charge d'un condensateur, équation différentielle et solution de cette équation.